Helo a chroeso I lansiad arbennig iawn fel rhan o Gwyl Ffor Arall. Plethu di'r nofel a Rhian Cadwaladr ydi'r awdur. Mae Plethu yn ddilyniant I Môr a Mynydd gyhoeddwyd rhyw gwpl o flynyddoedd yn ôl. Mae darllenwyr Rhian wedi bod yn ysu am gael gwybod be ddigwyddodd i'r cymeriadau yn y nofel honno, a dyma'ch cyfle chi bawb I ddarllen be ddigwyddodd I Elin a'r Rhys. Mae Bethan Gwanas yma I holi Rhian heno am I nofel. Mae'r ddwy'n ffrindiau ers blynyddoedd, felly pwy well I gael y wybodaeth hanfodol I gyd gyn Rhian. Dwi'n mynd i'ch gadael chi rwan yn ilomedrus Bethan y Rhian. Diolch yn fawr. Diolch Nia. Helo Rhian. Ti'n nerfus? Ydw, ofnadwy swpsal. Dwi'n eisiau ti fod, bydd hyn yn iawn siwr. Ac mae yna filodd yn gwylio ni, wrth gwrs, ond ti'n callach ag o'i? Wel, nagdw. Helo pawb, pwy bynnag sy'n yna. Dwi'n gobeithio bod yna rhywun yna, bod ni'n siarad efo ni'n yna. Gobeithio. Wel, dyma ni, ydych chi'n gweld y nofel fel Plethu, gai ganmol y clawr gyda llaw. Mae hwnna'n drawiadol iawn. Mae'r clawr yn hyfryd, dydy, dwi'n hapus iawn efo hwnna. Gai ddangos un fi I chdi? Eita. O, mae ni. Mae di wneud cacen. O ia, dwi'n gorau neud cacen I bob echlysur, felly o rhaid yn mynd cacen I hwn, doedd. Cacen ar gyfer y lansiad, ond os yna neb yma mond y fi, bechos ydych chi gyd yma I rannu hi efo fi. Ti'n mynd I fito hwnna I gyd y hyn rwan? Na, dwi'n meddwl nai. Ond yn ôl at y llyfr go iawn. Reit. Fel o'n i'n dweud, dilyniant di hon I Môr a Mynydd, ond rhag on bod yna bobl yn gwylio ac yn gwrando, so mae'n gwybod byd am Môr a Mynydd, dyda rhywfaint ydyn ni am honno, a hefyd be sydd yn Plethu? Reit, wel, I ddechrau dwi'n gobeithio bod chi yn gallu darllen Plethu heb orfod bod wedi darllen Môr a Mynydd, ond yn fras beth sy'n digwydd yn hwnnw ydy hanes Elin, sydd yn briod efo dwy o ferchaid gen I hi. Mae'n dod adra o'i gwaith fel cymhorthydd ar ddiwedd tymor ysgol. Ac yn gobeithio bydd I gwr wedi trefnu barbecue ar eu cyfer nhw I ddathlu dechrau'r ha. Yn lle hynny, mae o'n gorfod yn cysgu'n sownd yn feddw dwll, a nid am y tro cyntaf. A mae hynna yn sbardun iddi hi I wneud penderfyniad ar chwim ac mynd I Werddon I aros efo ffrind bora oes I Rhys drws nesa, sydd bellach yn ŵr gweddw yn byw Werddon efo I 3 mab. A mae hi'n mynd yna am chydig o ddyddiau I fod ac yn aros yna trwy'r ha. A Môr a Mynydd ydy hanes yr 5 wythnos yna dros yr ha. A sut mae perthynas y ddau hen ffrind yn dod yn chydig bach mwy na hen ffrindiau. Oanta, dwi'n digwydd gwybod bod sgwennu ail nofel beth bynnag yn anodd, ond Môr a Mynydd oedd ail nofel di de, achos fi sy'n cael y cur gyntaf de. Yeah. Ond, dyn ni'n sôn am sgwennu ail nofel mewn dilyniant, mae hynna hyd yn oed yn fwy anodd. Lle, ges di draffaeth efo hon o gwbl? Wel, do'n I ddim wedi bwriadu sgwennu dilyniant, ydy di gwir, o'n I wedi cychwyn allan I sgwennu nofel am dor priodas. A effaith mae hynna'n gallu gael ar y plant, os y blant yn y priodas, a beth sy'n digwydd pan mae rhywun yn cyfarfod rhywun arall a plant yn fanno, a sut mae Plethu ddau deulu ynghyd. A Plethu oedd y working title I Môr a Mynydd. A be nes I ffeindio erbyn I fi orffan Môr a Mynydd, oedd mod I mond wedi cyrraedd lle o'n I wedi gobeithio gorffan y nofel lle, so o'n I mond wedi cyrraedd y dechrau. So, gen I fi lot mwy I ddeud. A gen i'n meddwl, reit, ac bobl yn ymhen i'n dweud, fe wedi gadael o fel a beth ddigwyddodd? So, mae'n meddwl, pa mor anodd fydd ar y fod? Na I sgwennu dilyniant, ond ti'n iawn. Mae'n anodd, mae rhaid I chi fod yn driw I steil yr un cyntaf, neu gallech chi golli y rhai sydd wedi darllen a di mwynhau y cyntaf. A mae rhaid I chi fod yn arbennig o driw i'r cymeriadau, mae rhaid iddyn nhw gwylio chi bod y cymeriadau wedi bahafio fel hyn. A mi o'n adag o'n i'n dyfaru'n unwaith bod fi wedi cychwyn. Ond mae'r bobl yma wedi byw yn ymhen I wan ers 4 blynedd. A maen nhw'n byw go iawn I fi bron. Swn i'n gallu deitha chi beth yn nhw'n ordro mewn restaurant. Felly oedd hi'n neis hefyd cael mynd yn ôl atyn nhw a gweld beth ddigwyddodd iddyn nhw.
Gewn ni flas ohoni wan i bobl gael gweld. Mi cewch. Bora Dolig ydy hi, ac yn tad Elin y prif gymeriad, mae'r teulu bach hi a'i genod yn byw ar y funud, a maen nhw wedi mynd lawr grisia i weld be mae Sean Corn di ddod, a mae taid Alun yn eistedd yno. Lle da chi di bod, dwch? Gofynnodd gyda Gwen, wrth i'w ferch a'i wiresa gyrraedd yr ystafell fyw yn ei dillad nos. Mae Sean Corn di bod ers meeting. Sbiwch, mod i gadael hwn i mi. Wrth ei draed, roedd bocs mawr oedd yn cyrraedd at ei benaglinia a riban llydan aur wedi glymu amdano. Gollyngodd Molly ei sach anrhegion ar lawr a symud at y bocs. Bedio? Dwi'n im, atebodd ei thaid. Ro'n i'n meddwl sa chi'ch dwi'n licio i agor o. Penliniodd Molly wrth ymyl y bocs ac ymunodd Beca a hi am munud. Cyn neidio nôl ar ei thraed. Wa! Nath o symud! Be nath symud? Gofynnodd Elin. Y bocs, oedd yn symud. Edrychodd Molly ar ei thaid a llygaid mawr fel soseri. Be sy'n efo taid? Does na mond un ffordd o ffeindio allan, atebodd Elin. Agor o. Suddodd calon Elin. Be oedd ei thad wedi wneud? Datglymodd Molly ar riban yn ofalus, a chamodd Beca nes mwyn gweld yn well. Agorodd Molly y ceuad ac edrych i mewn. Rhoddodd sgrech fach. No we! Mam, Beca, sbiwch! Yn cryfangu mewn ymgais i ddod allan o'r bocs, roedd pelen felen feddal a dau lygad mawr tywyll. Ci bach. Estynodd Molly amdano a'i godi'n ofalus. Dechreuodd y ci lyfu ei wyneb gan wneud iddi chwerthin yn uchel. Syrthiodd Beca ar ei glinio wrth ochr ei chwaer. Oh, sbia, gorgeous, medda honno, gan fwytho'r cradur bach oedd yn gwingo mewn cyffro. Dwi'n love, cyhoeddodd Molly. Bedio, Labradoria? Ia, atebodd ei thaid a Gwen lydan. Syllodd Elin yn gegrwth ar ei thad, oedd yn mwynhau bob munud o mateb i'w wiresa i'w surprise. Ci, meddai'n angredinio. I be ydych chi isio ci? Wel, dwi wedi bod isio yn erioed, ond oedd y fam ddim yn fodlon, gan mae hi fydda di gorfod bod yn gyfrifol am edrych ar ei ôl o a finna i ffwr yn dreifio bysys am gyfnodau hir. A meddwl o'n i, sa fo'n gwmni mi, achos da chi ddim yn mynd i fod yn byw ma'n byth, nac dach. Dim mod i'n helchu o ma cofio i'r gwrthwynab, ar goll hebddoch chi, ond mi fydd hwn yn llenwi rhywfaint ar y twll y byddwch chi'n i adael. Da ni'n mynd yn illan ac don, mam? Gyfnodd Molly. Mond illa os awn ni nôl at dad. Na, Molly, meddai Elin yn bendant. Fyddwn ni ddim yn mynd yn ôl i odr yr foel. Be di enw fo? Gyfanodd Beca, mwyn newid y pwnc. Hi ydy hi. A Belan Seren Felen ydy henw pedigri hi, ond gan fo hwnnw braidd yn long ceg, gewch chi ddewis i'w galw hi. Mi fe rhaid i ni roed enw nadaligaidd iddi, rhesymodd Beca. Santa, cynnig Molly awyddus. O, paid a bod y wirion, wedi dim galw ci yn Santa, siwr, meddai chwaer yn ddirmygus. Celyn ta, ysgydodd Beca ei ffen. Na, rhybigog. O be am Seren? Mae yna Seren yn stori dolyg, does? Ac yna dyna ydy henw hi go iawn, awgrymodd Molly. Dechreuodd Beca widdi. Seren! Seren! Na, tydi hi ddim yn cymryd math o sylw ar un hwnna. Rudolf, galwodd Molly. Hogyn di Rudolf, eglurodd Alun. Mam, be ti feddwl? Gofynnodd Molly. Doedd Elin ddim yn gwybod beth i feddwl. Edrychodd ar y bwndel bach yn dringo'n chwaraeus dros y genod ac yn cnoi y riban oedd amgylch y bocs. A'r unig beth aeth i'n meddwl oedd y gwaith sy'n dod efo ci bach. Wad, sbiwch, mae'n bibi ar eich slipar chi taid, gwyddodd Molly i gadarnhau argraff gyntaf ei mam. O gafela ni ados ei allan, meddwl Beca. Gafad di neu hi, mynodd Molly. O, rhowch chi nôl yn y bocs, gwyddodd Elin. Ond tre hwyr, roedd yna slipas Alun yn socian, a'r ci bach wedi symud ymlaen i archwilio'r goedan dolyg. Gwylio chi, mae'n dechrau tynnu ar y tinsel, rhybuddiodd Elin, wrth weld y goedan yn dechrau siglo. Brysio tuag ati, ond rhy hwyr.
Syrthiodd y goedan ar ei hochr gan fethu'r genod o drwch blewyn. Dechrynnodd y ci bach am ei bywyd a'r rhedag rownd yr ystafell yn cyfarth. Dechreuodd moli'r rhedag ar ei holi, a tynnodd becau ffôn allan i ffilmio'r cyfan gan chwerthin. Isteddodd Alun yng nghanol y bedlam, ei slipa'r wlyb yn ei law. O diar, meddai. O diar yn wir, dat, ategodd Elin. Fydda i beth yn darllen darna o'n llyfrau, ond ti'n actores, dweud? Dwi wrth y modd. Ond handi bod yn actores ag yn awdures. Rhaid mi ddweud. Da, wan. Ond, ia, ti'n sôn am y ci fyna. Ond geis i weld proflenau gynnar o'r nofel do, a mae enwa'n bwysig tydyn Rhian. Ydyn, mae enwa'n bwysig iawn. Mae enwa, dwi'n cymryd o ddifri pan mae ynghyferiadau fi'n cael ei enwi. Weithiau mae jyst yn dod i fi, a dwi'n gwybod na dyna beth i heno nhw. A weithiau ti'n gorfod meddwl, o, di hwn yn siwtio fod y be. Ac o Toffi oedd enw'r ci yma gyda fi i fod. Ac, wel, darllenwch y llyfr, ac o'ch chi weld pam yn cael ei alw'n Toffi. Ond Toffi dwi dweud, Taffi triog, ond Toffi. Ond na, o Bethan Gwanas i'n licio Toffi, achos oedd o'n swnio'n estron i chdi. Oedd o'n neidio allan ar y dudal. Toffi! Toffi! Mae'n swnio mor Saesneg mi, neu fatha toft, ma? English toff. Ti'n ma'n gael o ci Cymraeg yn toffi? Ti'n gael fatha taffi? Be nes i wedyn, oedd gofyn am help y genedl a mynd ar rhwydwaith merchaid tudalen Facebook a gofyn y fanna iddyn nhw drio dyfalu be fysa enw'r ci. Hefyd, nhw pan ma'n i'n neud ymchwil, sori, os oeddech chi'n un o'r rhai o'r enwa. Ges i bod matha enwa difyr. A un o'r enwa cyntaf yn ddod allan o Taffi. A ges i lot o taffis, a dim ond chydig bach o toffis, felly nes i newid enw'r ci, a Taffi ydi enw y ci bach. Wel, o'n i a ni a golygydd yn falch iawn. Taffi di ni. Mae'n nodi pethau bach yn gallu just mynd am dy groen di, ond diolch Taffi, a dwi yn licio cymeriad Taffi. Rwy'n ta, dwi'n gwybod sut mae'n teimlo hefyd, pan ti'n dod ar ôl yr holl waith a chwysu dros nofel. Dyma hi, mae bobl yn gallu ffrynu hi wan. Wyt ti'n nerfus? Dwi'n swp sal. Mae'n anodd, fel ti wedi crybwyll eisiau, actores ydw i hefyd, a dyna fe eisiau gwneud am flynyddoedd. Dwi wedi arfer cael crits, dwi wedi arfer cael rei da, a dwi wedi cael ambell un sal hefyd. Ond pan da chi'n actor, da chi wastad yn gallu dweud, wel, sgript oedd o, golygydd oedd o, dim fel o'n i eisiau gwneud anyway, cyfarwyddwr i dylai wneud o fel la. Ond pan da chi'n sgwennu ag o'r galon, mae o'n anodd wedyn pan mae'n cael ei feirniadu, achos dwi'n nabod y bobl yma fel o'n i'n deud, a dwi'n teimlo bod mae bobl yn beirniadu nhw, maen nhw'n beirniadu'r bobl yma yn ogystal â fi. A dwi'n gwybod i bobl, di pawb yma'n mynd i licio fo, dydy o ddim at das pawb, a dysa neb yn licio. Be oedd di'r dywed you can't please all the people all the time. Ond dwi jyst yn poeni be fydd ymateb y rhai sydd wedi darllen mor y mynydd, a dwi'n mawr y gobeithio fydden nhw'n mwynhau. O, dwi wedi mwynhau sgwennu fo. A dwi'n licio'r cymeriadau yma. Fyddai'n sori ddweud tath yn mewn ffordd. So dwi'n gobeithio wir bydd pobl yn mwynhau o. Ac os ydyn nhw ddim, fyddai'n rhy gas efo fi am y peth. Wel, dwi'n eitha siŵr y bydd fans fydd yn cael y ci a Mor y Mynydd yn licio hon. Dwi'n gobeithio fydd ar ei newydd yn mynd trwy allan hefyd, ia. A un o'r pethau dwi'n licio nhw ydy bod ti'n mynd â ni i Werddon, achos mae hon fatha'r llall efo un droed yng Nghymru, y llall yn Werddon. A mi eisiau ymchwil i Werddon. Mae'n braf gallu rhaid y bil o'r fatha gwaith dydy. Yn erbyn test, ia. Lle'n union yn Werddon es di, a be fes di'n neud, a sgyn ti ryw hanesion bach difyr? Wel, y tro cyntaf eisiau dros o. Ddeitha ti gyntaf pam nes i gosod ti'n Werddon, achos dwi'n byw fama yn Rhosgadfan, a dwi'n edrych dros Sir Fôn i gyd rwan. Os o fferi yna nag os o ddim fferi ar y funud, ond mi fyddai yn gallu gweld nhw. A weithiau, os dwi'n edrych i'r gorllewin, dwi'n gweld mynyddodd wiclo yn dod i'r golwg.
A dwi wedi gweld nhw droion, ond cyn dechrau sgwennu hon, o'n i rioed wedi bod yna. Mynd i ddilyn lot, o'n i'n arfer mynd i ddilyn isio padolig a falle stalwm, pan oedd i'r hatach i fynd dros y Ddiwerddon. Ond dyma fi'n meddwl, mi ddoth y stori mi ddod wn i ben a'i gyrru hi i Werddon, a wedyn mis i i Wiclo. A si benderfynu dwi'n fynd yn hun, sy'n ni fwy tebygol o siarad efo pobl os yswn i'n hun, na fyswn i wedi mynd efo rhywun arall. A mi nes i benderfynu aros mewn Airbnb. Yn County Wicklow, a landio mewn digwydd bod tu dynas, ddim llawer fengach na fi, efo 2 o blant yn ei harddega, oedd newydd gael ysgariad. A wedyn, nes i ddechrau siarad efo hi, a dweud be o'n i'n neud, dod yna ymchwil. Mis dynodd y botal win, a dyna lle fi o'n i ar yr ail botal, dwi'n meddwl, yn siarad tan yr oriau man. A bo fi wedi deithi bod y llyfr am dor priodas, ges i hanes i priodas i gyd. A wedyn ges i gyfarfod y plant, ges i holi nhw am eu hysgol, a hagwedd at yr iaith Wyddeleg. A dew, oedd Claire a fi fes mawr erbyn oedden ni'n gadael, ac oedd hi'n crigo na fysa hi'n gallu darllen y nofel, of gwrs, cos bod o'n mynd i fod yn Gymraeg. A dyn nes i fynd ar un o'r coach trips ma, y tours ma sy'n mynd rownd, mwyn cael rhyw fath o whistle-stop tour, achos o'n i ddim wedi mynd ar car tro cynta, achos mae'n mor ddrud i fynd ar car ar fferi. O'n i wedi mynd ar droed lle, a dyn, o'na ddrifar difyr yn dreifio y bus. O'n i'n ista yn y ses lle fysa gaid fel arfer, so o'n i reit oedd i ymyl o. Ac oedd o wedi bod yn dreifio lori rownd Ewrop. A oedd o yn licio U2 yn ofnadwy, ac oedd o'n licio rhyw quips a rhyw jokes a felly. Ond oedd o hefyd yn chwarae, falle bod yn chwarae boran ar y dashboard y bus ma, tra oedd yn dreifio'r lonydd bach ma, so ni wedi mynd yn swp sal. Ac oedd yn rhaid swig bach o whisky Jameson i ni, a nath o gael un hefyd, so, ar y ffordd nôl yn ei swp sal. Ond nath ni stopio yn Sally Gap yn ganol y mynyddoedd y Wicklow. Sy'n ddigon tebyg i'r hwn ffor hyn, a dweud y gwir. A pob oedd ar y bus, a pob o bob math o lefydd, o'na bobl o America, o bob man yn Prydain a falle yna. A mi oedd y teulu yma o Birmingham wedi gwirioni gweld defaid. Ac oedd yn yr rhedag ar ôl y defaid yma yn trio tynnu selfies efo nhw, ac o'n i'n meddwl, waw, ia. Dwi wedi arfer efo defaid, ond i rywun sy'n dod o ganol dinas oedd yn gyffroes yna dwi i weld o'n i fel byw. A be o ti'n neud wedyn, sgwennu popeth lawr yn dylu'r nodiadau? Ia, dwi'n fylu'r bach nodiadau, a wedyn, fes i drosodd wedyn, 2 neu 2 gwaith wedyn, ond nes i am Hardnar, a ei blant o hefyd ar un tro hefo ni a neud o fel gwylio allu, a crwydro rownd. Ia, ond o'n i yn gweld, o'n i wedi siarad mwy efo bobl pan o'n i a ben yn hun, da. So, os na i hyn eto, dylwn i fynd ar ymchwil a ben yn hun. Ti di arfer, Gwanas o ti'n teithio lot ar ben dy hun, ac o'n i'n meddwl amdana chdi, achos tydw i ddim yn anturus o gwbl. Ti di wneud y teithio dros yn criw ni, dwi'n meddwl, y criw ffrindiau ni. Ond, sy'n ni ddim yn mynd i wneud beth ti'n neud, sy'n ni'n licio gorau jyst mynd a ben yn hun, da. Wel, os ti dy fus yna, os ti'n mynd y hun, ti'n cwarfod bobl eraill. Os oes ti efo dy deulu bach, bobl bach o bedwar, os ti ben dy hun efo llyfr, os ta efo llyfr, mae bobl, oh, would you like to join us? A dyn ti'n cael golwg nhw, diw gwan ta. Ti'n ddim, no, thank you. I want to be alone. Mae'n ddifyr, ti'n gallu dewis lot mwy. Beth bynnag, nôl at Werddon, rhaid mi ddeud, un o'n hoff gymeriadau yn y llyfr ydy Betty. Fam, nain, Wyddeleg. Mae honna'n ges. Gen i glwad chydig o Betty gen ti? O, reit, oce. Plis maddeuwch i fi am yr acen Wyddelig. Dwi ddim yn gorau am wneud acen Wyddelig. Dyliwn ni wedi gwrachad Mrs Brown's Boys neu rhywbeth, ond mae'n ei gael go bach. Yn fan hyn rwan, da ni yn Werddon, da ni yn Antych Ban, sef cartra Rhys, a mae Elin wedi dod drosodd ar un gwyliau ysgol, a mae hi'n yn y tŷ, a pwy sy'n newydd gacio'r y drws ydy Mam yng Nghyfraith Rhys. Oh, how are you, Mrs Dolan? You're looking well? No, I'm not. I've been in the cold all week. Ateb y Betty gan sniffian. Where are the boys?
I'm not sure. They were in the bunkhouse with Rhys. Eisteddodd Betsy wrth y bwrdd, a suddodd calon Elin. Oedd wedi gobeithio y bydda hi'n mynd I chwilio am yr hogia. Would you like a cup of tea? Gofynnodd Elin yn betrisgar. Roedd yn rhaid bod rheswm pam oedd Betsy wedi eistedd lawr. No, thank you. I'm off to mass in a minute, but you have one. Gan deimlo bod hi wedi cael gorchymyn, aeth Elin at y tegell a gwneud paned iddi hi hun. Teimlai lygau Betsy yn llosgi drwy ei chefn. Cariodd y baned at y bwrdd ac eisteddodd y ddwy mewn tawelwch a nifyr am funud. Roedd gan Betsy rhywbeth ar ei meddwl. Oedd hi wedi cael gwybod amdani hi ar Rhys rhywsut ein gilydd. Pan ddaeth cwestiwn Betsy, roedd o'n un annisgwyl. How are you, Elin? Me? I'm fine, thank you, atebodd yn syn. Doedd Betsy ddim yn un I fan siarad, a doedd I rioed wedi holi amdani hi o'r blaen. Oh, here you've been going through a hard time with your fella. Yes, atebodd yn betrus. Pwy oedd wedi deud wrthi? Oedd Alun mewn cysylltiad efo hi? Syrthiodd tawelwch rhwng y ddwy wraig, a Betsy a'i torodd. He's a drinker, datganodd. He is. Yeah, well, he was, anyway. He says he stopped now. Well, that's good, isn't it? Yes, that's good, cytunodd Elin, heb wybod beth I'w disgwyl nesa. My husband was a womanizer, cyhoeddodd Betsy. Edrychodd Elin yn syn arni. Roedd hi wedi clywed bod tad Rhian wedi cael perthynas ar ddynas oedd yn trin ei draed ychydig cyn iddo fo farw o drawed ar y galon. It wasn't only that chiropodist harlot, you know, parodd Betsy. Before her, there was that woman who worked at Blessington Mart, and Jeannie, the barmaid at O'Reilly's. Cymerodd Elin ddracht mawr o'i ffaned. He thought I didn't know, but I did. Of course I did. Us women, we know these things, don't we? Well, yes, I suppose we do, atebodd Elin, gan gofio sut y gwelodd hi drwy gelwydd elfed pan oedd yn ceisio cuddio'i broblem yfad. I can't say it was an easy time, cyfaddefodd Betsy. No, I don't suppose it was, cytunodd Elin, heb bedru penderfynu, a'i Betsy oedd yn heiddi ei chyd yn deimlad oherwydd merchetau gŵr yn tai fo a mae'r fod byw efo dynas mor sarig a Betsy. Edrychodd yr hen wraig ar ei bysedd a throelli ei modrw briodas. Roedd croen ei dwylo'n llac a'r hychiog ac o blynyddoedd o waith calad ar y cymalau cnotiog. Blynyddoedd o fagu plant yn ogystal â bod yn wraig fferm. Mae'n siŵr nad oedd ei bywyd wedi bod yn hawdd, ac efalla nad oedd hi wastad wedi bod mor sarig. You know, I couldn't take this ring off now, even if I wanted to. The knuckle has swollen over the years, so it's well and truly stuck. Cododd ei phen I edrych ar Elin. And that's how it should be. When we say our vows and put on a wedding ring, it's for life, through the good times and the bad. Edrychodd Elin ar ei llaw chwith ei hun, yn oeth o unrhyw fodri. Rhedodd ei bawd dros o lwmpyn o groen caled ar waelod ei thrydydd bys, lle ar arferau I modfyd brodas rwbio. But why, gyfynnodd, heb edrych I fyny, why should we put up with an unhappy, wretched marriage? Daeth yr ateb yn bendant. Because it's God's will. But if we can see a happier path, don't you think that it's God showing us that path? The devil has many guises and puts many temptations our way, atebodd Betsy. We must not give in to those temptations. We must do our duty. Oedden ni'n meddwl bod acen di, reit da. O ti'n mynd chdi bach yn Gymraeg weithiau, ond da. Ei weithio ni. Ond dwi'n cario deimlo bod ti wedi mwynhau sgwennu Betty. Felly, dwi'n iawn. Os gen ti ffefrynnau mis dy gymeriadau a sut wyt ti'n mynd ati i'w creu nhw?
Do, dwi wedi mwynhau sgwennu Betty, cos mae'n gallu bod rel hen ast. Mae'n hwyl sgwennu fy fydde fel a dydy. Ond hefyd, dwi wedi trio gwneud ti fel bod na rhyw gydymdeimlad yn mynd ati weithio hefyd, a oedd hynna'n her, ac yn i'n licio'r her yna. Dwi'n meddwl yn hoff gymeriad ydy Alun, sef tad Elin. Mae Alun yn atgoffa fi o'n had yn hun, pobl oedd yn nabod yn had, oedden nhw ddim yn dieddol o'i anghofio fo, cymeriad larger than life fel petai. A mae Alun chydig bach rhyw fath, ond mae yna common sense yn perthyn iddo fo, mae o'n ddoniol, a mae yna anwylder yna fo hefyd. So, do, mae'n ei licio Alun, ond hefyd mae'r ochr yna ohono fo lle ydych chi'n siŵr beth iawch mae'n mynd i wneud nesa. Sut dwi'n mynd i greu nhw? Reit, wel. A bod fi dod o gefndir actio, pan dwi'n creu nghymeriadau, dwi'n creu fatha taflen fanwl amdanyn nhw. Mae gen i fi templates dwi wedi greu. A dwi'n rili edrych ar y cymeriad yn drwyadl, y ffordd maen nhw'n edrach, be maen nhw'n wisgo, be maen nhw'n hoffi fita, be di hofna nhw, be di gobeithio nhw. A wedyn dwi'n teimlo erbyn dwi'n dod i'n sgwennu'r stori, dwi'n nabod nhw, a fel bod fi'n gwybod be ddigwyddith nesa. Ond hynna ddim bob tro'n wir chwaith, cos mae'n lot o beth yn digwydd fel ti, dwi'n siŵr, yn ymwybodol, ti'n cynllunio un peth, waw, maen nhw rhywbeth arall di dydaro di, a mae'r cymeriad yma di cymryd i bywyd eu hunan, a maen nhw di mynd, yr awen di hwn am ni, dwi'n beth di hwnnw, ond mae yna rhywbeth bron fel, dwi'n mwyn gwybod, arallfydol yn digwydd, lle mae'r cymeriadau yma'n cymryd drosodd, a maen nhw'n deitha chdi beth sy'n digwydd. Gosh, yna'n neud fi swnio chydig bach yn weird, yndi. Na, dwi'n cytuno efo chdi 100%. Digwydd i fi hefyd. Na, bendant. O ti'n deud, fe gynna i go bod y stafell di'n post-its melyn i gyd. Dyna lle ti'n rhoi dy nodiadau yma cymeriadau. Ie, wel, so ni gallu troi y camera chi gweld efo ni fyna. Mae'n y lyfr newydd i fyny fyna. Dwi'n cynllunio a dwi'n rhaid plots i fyny mewn ffordd a dwi'n rhannu fo i benodau a dwi'n rhaid posters gwael liw a mae yna binc a mae yna argyfwng a mae yna felyn pon a chydig bach o hiwmor a dwi'n gweld y darlun wedyn i weld y patrwm y nofel. Ti'n sbio wirion yna fi? Dwi'n gwybod mae lot o bobl sydd wedi bod yn sgwennu teledu yn gweithio fel yna. Wel, eich llali, nes i byda'r sgripti pobl y cwm flynyddoedd yn ôl. A dwi wedi sgwennu sgriptiau sioia i Project Spark, pobl ifanc yn Galeri Cynarfon. So ia, dwi'n dod o gefndir sgriptio, so ella dyna pam. Dwi rioed i sgwennu fel yna. Dwi'n teddu ffindio beth sy'n digwydd fynd yn ymlaen. Ma'n o Steffan Os fyd. Ie, wel, rhan fwy o bobl dwi wedi siarad efo yn awduron, maen nhw'n gweithio fydda chdi, ti'n meddwl maen nhw'n sbio wirion yna fi. Ond dyna pam dwi wedi cymryd 2 flynedd ar 15 i sgwennu nofel, so ti'n gallu neud o mewn rhyw llai na blwyddyn. Fyswn ni'n medru byswn. Wel, dwi wedi sgwennu Môr a Mynydd a Plethu dros gyfnod gwyliau'r ha. Dwi wedi ista lawr a sgwennu fo dros gyfnod gwyliau'r ha. Ond maen nhw ar y bord cynt cofio, maen nhw wedi bod yn gweithio yn ymhenni, de. Ond, so gwynta dwi'n ista lawr, dwi'n sgwennu dros gyfnod rhyw 5-6 wsos, fel la. Reit, dyn ni'n dod, wel, osgod, dyn ni wedi siarad dipyn yn barod, ond o ti'n sôn fan'na am nofel arall, felly beth yw'r nofel newydd ma, Seri Gweisg? Wel, dwi yn gyffroes iawn ac yn ddiolchgar iawn a gael comisiwn arall i sgwennu nofel arall a dwi'n mynd i... mae hon wedi dod o un stori bach a dwi wedi iwsio'r stori yma yn Plethu fel mae'n digwydd. Stori ddudodd yn had wrtho fi. Am coach trip i Jersey, dwi'n meddwl. Ac mi oedd yn had ar y trip yma. Ac yna rhyw 2 o ferchaid hŷn wedi cael ei arwain yn ôl i'r gwesty un noson. I gael ei hebrwng yn ôl gen yr heddlu. Di cael ei darganfod mewn cae tatws a di mynd ar goll ar y ffordd o'r tŷ tafarn.
A dyn nes i fel, kisses. Dwi eisiau sgwennu a merchaid fel la. So dwi wedi gosod stori fydd hon am gyfeillgarwch, 4 gwraig sydd yn cyrraedd blwyddyn 60. Ac maen nhw'n mynd ar antur. A dwi'n gobeithio fe nawr fyna hiwmor yn hi. Dwi'n meddwl fydd. Dwi'n meithio, mae hwnna mae'n rhywbeth mor anodd. Dwi ofn deud bod yn mynd i fod yn ddoniol, cos allan eitha droi allan fydd o ddim. Ond mae o'n mynd i herio, dwi'n gobeithio chydig o ragdybiaetha am fynd yn hun. A os a dda, mynd am ryw reci bach Bethan Gwanas chdi di hynna, criw ni chdi fydd yn hitio 60 gynta. Dwi'n meddwl ddyliau ni fynd am ryw antur bach I weld. I ryw gau tatws yn rhywle. Dim problem. Na, dwi'n edrych ymlaen o'n hwnna. Ond ti sôn fan'na merched o gwmpas y 60 ma. Dyna dy gynulleidfa di, neu ti'n rhagweld pwy sy'n darllen y lyfr di? Nac, dwi'n gwybod beth di hwn, chiclet, mae hwnna'n sgwrs arall. Gawn i'r sgwrs yna eto, mae hwnna'n sgwrs arall. Merchaid ydy'r heliw, dwi'n meddwl, ond mae yna ddynion wedi darllen nhw hefyd, a mae yna ddynion yn edrych ymlaen ar ôl darllen mor y mynydd I gael hwn. Dwi'n meddwl, beth am wneud lles, fi sy'n cael y cyn enwedig, o'n I eisiau dynion ddarllen ei ddallt, merchaid fwy, ella. Dwi'n gwybod, mae gen I fi'r, mae'r cymeriad fenga yn hwn yn 11, a mae'r cymeriad hynna yn 79. So I fi, dwi'n siarad efo pawb o fewn yr oedran yna. Ond ia, dwi'n meddwl na merchaid sydd I weld yn darllen y fwy. Ond hei, os oes o ddynion allan yna, triwch o, allan nhw chi licio fo hefyd. No, bys yna. Cos mae gen ti ddynion reit da yna. Dwi'n meddwl fydden nhw'n jealous o gorff perffaith rhys, de. Heb owns o fraster. Wel ia, a reidio beig trwy dydd, mi fysa fo. Fysa, ia. A mae o'n rhamantus, mae o bron mor rhamantus y ti, Rhian. Wel. Ie, mae yna rhyw fodrwy arbennig yn dwi wedi gwneud rhywbeth eitha romantis, ond os welwch chi y fodrwy yma dwi'n wisgo rwan, mae hi yn ymddangos yn y stori. Dwi'n datgelu gormod, chos mae'n dod fyny reit yn gynnar yn y stori. A Betty ydi carreg werdd, mrallt, a carreg goch, rwbi, a di dod at ei gilydd I ffurfio calon, a nes I greu y fodrwy yma yn ymhen yn y stori. A penderfynu, o'n I licio'r syniad o'n I gymaint geshi y genydd Angela Evans nath wneud y goron y steddfod llynedd I neiti mi, a mae wedi cael ei wneud ar y band air yma, sef modrwy briodas fy nain a'n nain di hana. A mae carreg werdd oedd carreg birthstone 19 ar rwbi oedd y birthstone y 9 arall, so mae hon yn fodrwy arbennig. Dwi'n gwisgo hi heno yn gobeithio ddeithio dod o look I mi. Mae hefyd y werddon y Chymru, dydi? Ond dyna fe di syniad, ia. A wedyn air gwyn sy'n rownd ti wedyn. Ond os ydych chi eisiau Angela wneud un arall, I chi wedi chi heb, chos gallu draffan, a nath I ddeud, dwi'n beth eisiau wneud un arall eto fel la. Wel, gobeithio bod ti'n mynd I ddweud hynna am sgwennu nofelau. O, na. Gyfeddol, mae rai mi rwan, dwi wedi cael commission, so mae rai mi sgwennu nesaf yma fydd bynnag. Wel, diolch o'r iawn ti, de. O, hwnna mae'n rhy ddrwg na dda. Ni hanner awr hwnna, fflio do. Cyn I orffen, dyn ni eisiau diolch I Gwyl arall a'r cyngor llyfrau am adael yn ei wneud hyn, hyrwyddo Plethu, gan Rhian Cadwaladr. A chofiwch bod y nofel ar gael yn y siopa llyfrau Cymraeg. Maen nhw bron I gyd I agor, dwi'n meddwl, y byn ydyn. Neu dros y we, gwefan Carreg Gwelch, gwales.com, neu gwefan y siopa. Wyt ti'n mynd I allu arwyddo rhaid o? Wel, fedra fynd I Gynarfon, dwi'n siŵr mi fedra I fynd I a llafnodi Rhian yn nhw fan'na. Dyna fo. Iawn. Oce. Wel, diolch. A dwedethon ni faint mae'n gostio? Dwi'n gorau sbio, mae o'n 8 punt. A dim yn rhy ddrwg I gadianc I ryw fyd arall bach na chdi am ryw 8 punt bach. Werth bob ceiniog, felly diolch o'r iawn ti Rhian. Diolch I chi, ac a jyst diolch I rhywun sydd wedi trafferthu gwylio hwn, os da chi dal efo ni at y diwedd. Diolch yn fawr iawn I chi.